neɣ d tigzi, d tiḥerci i yesɛa wergaz-agi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i d-yeǧǧan ass n 7 di décembre useggas n 2004. 4 iseggasen ɛeddan akka ɣef Muḥya, mi yemmut, aṭas akka ineɣmasen, les journalistes, ttnadin ma yella kra afen di les archives ɣef wergaz-agi, ayen yettwarun fell-as di la presse, ulac. Yella yiwen l'article i yettwaxedmen fell-as deg useggas n 85, yettwaxdem di la revue Tafsut i d-yetteffɣen clandestinement. Ulac win i yuran ɣef Muḥya uqbel akka tura, mbeɛd akka mi yemmut. Asmi yemmut, i dɣa i d-tteffɣen waṭas akka n yimagraden, yeɛni les articles de presse, anda mmeslayen-d merra ɣef Muḥya, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal ɣef Muḥya, netta i d-yeǧǧan awal les Brobros. Muḥya yekker-d weḥd-s, yenḥaf weḥd-s ɣef tmaziɣt, xas ulamma deg iseggasen n 70 yekcem di l'Académie berbère, ifi yella d lmendad Messaɛud Muḥend Aɛrab, yella diɣen yiwen ucawi, Mass Neggadi, Ɛmer Acawi, dɣa i d-ixedmen awitay imaziɣen, le calendrier berbère. Yelmed tamaziɣt ar Mulud Mɛemmri, Muḥya daɣen, ad s-yeɛfu Rebbi. Meɛna ikemmel asurif-ines, yeɛni son chemin, ikemmel-it weḥd-s. D alfi Muḥya yesseklas weḥd-s tisfifin-ines, ixeddem des enregistrements, des cassettes, yettak-itent deg ufus ar wayeḍ, leɛmer iruḥ ar studio i wakken ad d-issufeɣ am akken i d-ssufuɣen ass-agi des CD, des cassettes. Meɛna, am i wen-d-nniɣ, yeɛni, le génie-ines, tiḥerci-ines, tigzi-ines, tessaweḍ vraiment imdanen uɣalen ssnen-t, ttqelliben akk ad ẓren, ad slen i wawal-ines, imi ayen d-yettawi d ayen akka iḥuzan aṭas timetti, la société, d wayen iḥuzan aɣref amaziɣ, le peuple amazigh. D alfi Muḥya akka isem-is yettwaxdem weḥd-s, s yiman-is, ur yesɛi wi t-iɛawnen. Lliɣ di Radio Lezzayer, di leɛmer-agi ẓriɣ Muḥya yesṭebṭeb-d ar la RTA, à la radio, akken d-yini ma tesɛeddiḍ les cassettes-inu, neɣ ad ɣ-d-yawi la cassette-ines. La télévision ɛad, di la presse. Alors, nɛawed mi yemmut, le seul article i yettwaxedmen fell-as, di la revue Tafsut, d-yetteffɣen clandestinement en 85, d tin i yuɣalen, yeɛni, c'est un support, akkagi, journalistique, i waṭas n ineɣmasen, les journalistes, i yuran mbeɛd akkagi iɣmisen. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, Muḥya, kan neqqim dagi 4 swayeɛ, 5 swayeɛ, ad nettmeslay fell-as, mačči d ayen ara d-nekfu fell-as. Meɛna, nniɣ-d, yeǧǧa-d awal les Brobros. Ayɣer d-yenna awal-agi les Brobros? Yenna-k, d ṣṣeḥ, nḥemmel tamaziɣt. Ilaq ad nennaɣ fell-as, ad neffeɣ s abrid ad nennaɣ fell-as. Yenna-k, lameɛna ilaq diɣen ad neqdec s wudem ussnan, scientifiquement. Wa ad yaru, wa ad yecnu, wa ad ixdem ilugan i tira, les règles d'écriture. Yenna-k, mačči kan ad nettɛeggiḍ deg iberdan, ad nettuqam iferciḍen, le signe-nni imaziɣen ad nleḥḥu, d tamaziɣt. Alors, c'est ça. D afi i yeqqar, yeɛni, les Brobros, yeɛni, yeqsed-d akken kra n Imaziɣen i yettɛeggiḍen kan, meɛna d lfayda ulac, i wakken ad nadin, wa ad xedmen, ilmend akka n tussna, n usnerni n tutlayt n tmaziɣt, neɣ la langue amazigh. Ma tebɣam, refdet akka kra n isefra n Muḥya. Wagi d yiwen usefru i yexdem dɣa ɣef llakul n Lezzayer, isemma-yas Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, iḍelli kan i d-nlul. Yečča-yi baba am uwtul, yefka-yi ur d-iyi-ɣul. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, a yemma kem-ǧǧeɣ lḥaṣul. Ulamma tugiḍ ay ul, inehher-iyi baba s rrkul. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, di trumit nettmeckukkul. Tura dayen d lefḥul, ssneɣ ad d-iniɣ lful. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, mačči am yezgaren immul, mulac ad neffeɣ d aɣyul, ad ɣ-d-sṭixren ur nennul. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, deg uqerru tettenququl, am winna yeččan aḥlul, ma d nekk zgiɣ d amerḥul. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, tura abrid-iw iḍul, ḥaca assen mi neggul, tuɣalin yerẓ uqessul. Ad ɣreɣ di llakul, ṣaḥḥa ur nessin lmul, nettaɣ awal i uṭermul, d netta i ibeṭṭun aḥbul. Ad ɣreɣ di llakul. Ad ɣreɣ di llakul, fkiɣ-as udem-iw mellul, tura nettu anda i nlul, nenza nekkni nettmuqul. Ad ɣreɣ di llakul. Eh oui, Ad ɣreɣ di llakul, mebɛid ad nettmuqul. Agad i yeslen i tuɣac, taɣect-agi neɣ asefru-agi n Muḥya, iɣenna-t Sliman Cabbi, taɣect mi yeqqar ad ɣreɣ di llakul. Akken i wen-d-nniɣ, aṭas n wigad i iɣennan isefra-ines, Sliman Cabbi, Ferḥat Ideflawen, Malika Dumran, Yidir, tarbaɛt n Ǧurǧura, At Tigla. Tameɣra n wass-agi ihi, ma nuɣal-d ɣer-s, aṭas akka n wigad i d-yerzan, i d-yusan, ad ɣ-cebbḥen tagnit. Di tazwara, tella terbaɛt n tefsut, am yal tikkelt, xedmen-aɣ-d les danses. Ila daɣen Zahya, yiwet diɣen i yedren dagi, la d-tgemmu dagi di Montréal. Xas ulamma tettwassen di Fransa, texdem plusieurs fois des chorales i Crif Xeddam di Zénith, tɣenna akked le groupe Ǧurǧura, ad d-tɣenni daɣ kra n tuɣac. U syin yella Zahir Abǧawi, i d-yusan si Fransa, akked Murad Gerbas, daɣen si Fransa, ad ɣ-d-gerrzen tameɣra n Yennayer. Nessaram-as di tegnatin yelhan, u ad iniɣ tanemmirt daɣen i wigad i ɣ-d-isellen di ṛṛadyu deg wass n ssebt, sur la radio CFMB 1280 AM, timlilit Imaziɣen, deg waṭas yid-wen, vous nous encouragez, merci beaucoup. U nessaram ad nkemmel ad nexdem ayen umi nezmer i lmend n tmaziɣt. Alors, c'est chaque samedi de 21h à minuit, CFMB 1280 AM, timlilit n Imaziɣen, nefreḥ ma ɣ-d-tsellem, ma ɣ-d-tettarum, d ayen ɣ-d-yernun afud akked lǧehd. Tura ǧǧiɣ imeddukal-iw.